Enguuto egi negaita tauni kanso ya Hapio hamwe n'egomborora ya Nkakwa kandi negumizamu egaita disiturikiti ya Kyegegwa hamwe n'eya Kibaale. Egi eine oburaingwa bwa kilometres 19 kandi neeza kumaraho sente ezirikuhika miriyoni 84 okuruga omuri Uganda Road Fund. Bimwe aha birikuza kukorwa aha nguuto egi birimu bush clearing, spot murraming, grading, otaireho n'okutamu za culverts hamwe n'okwigura ezo ezaagiire. Omu bwire bw'enyima obu oruguudo rubaire ruri mu poor state rubaire ruri kubi muno, abakazi babaire nibabonabona na muno muno obu babaire nibagenda aha marwariro nk'okukebeza enda, noosanga ebiina ebibaire birimu bibaire nibireetereza by the way n'abakazi enda abamwe kurugamu. Oruguudo oru orutindo oru rwakorwa nikiza kutuyambaho munonga okureba ngu ebyamaguzi byaitu nibitambura, abantu nibatunda ebintu byabo kurungi kandi omuri Nkaakwa ebyamaguzi birimu bingi. Rubaire rutakyasobozesa motoka enkooto kwija habwa obusuubuzi. Kandi oruguudo runu amazima gali niruteeraniza niruruga Hapuhi Town Council, Nkaakwa Sub County then nirwongera nirugaita Kibaale District. Nikigambwa ngu omuny'eishengyero wa Kyaka North, Asaba Paulo niwe yaabandize kukora enguuto egyo emyaka mukaaga ehingwire obu kaabaire kakiri akaguuto k'ekyaro. Eki naakorire oruguudo oru omu kutamu n'esente ezo, nkaza kushanga ngu abantu abari kunu bakaba bari mu kizinga bataine ahu barikubaasa kuraba, bataine muhanda, barikuhinga ebyokurya birafeerayo kunu. Hanu oruguudo niruruga omu class ya kasatu Turukweta class 3 which is a community access road. Oruguudo ruba rw'abataka. Ebicweka 90 nibireetwa abataka then ikumi nibiteekwa gavumenti. Abatuura nibagira ngu eby'entambura aha nguuto egi byaza kubonera kandi nibashaba disiturikiti ya Kyegegwa hamwe n'eya Kibaale okutinda orutindo rwa Muzizi ngu ahabw'okuba nirwo rwaza kusigara ruri ekizibu aha nguuto egi. Abantu baitu baine bizinensi ezi barikukora baine amaduuka kandi enguudo ezo ku zirikuba zifiire Ebintu ebi waaba noobiiha omu benda orikubiiha Kampala nooba otaine nk'oku orikubaasa kubiihisa nkaakwa. Kuruga na kiro kinu turuhandiikire omu bitabu bya District Roads Kyegegwa District Local Government. Hariija abandi bakabigarra tuguri musango gwange. Enkuuto egi omu disiturikiti ya Kyegegwa niyo ebaire etsigaire omu mbeera mbi na munonga bwanyima y'ezindi nguuto kukorwa ahansi y'enteekateeka ya biriyoni emwe ya Road Fund. Amakuru aga gashakwa Philip. Murangira.